Sakantikon rimchaksoenga ia Momin TV channel-ona. Ripengrang, jeko na·simang phone screen-o nikengachim, ian Olnu Sangma an·tangni gitalgipa video-ko release ka·na gita seengaha. Uni gimin je manderangan na·simang ia Olnu Sangmani channel-ko dakchakkugijagiparang donggenchim ong·ode, ba uni kal·gipa video-ni clips-rangko na·simang nina sikgenchim ong·ode, anga chu·gimik uamangni channel-ni link-ko description-o on·atenga. Na·simang re·ange sakantian check ka·e nina gita ba dakchakna gita man·gen. Jerangan na·simang subscribe ka·kuja, subscribe, like ka·emna donangpachina, aroba chu·gimik video-ko na·simang nina gita man·gen. Ian bisong adita salba somoirangni gisepon iako full video chu·gimik release ka·na gita seengaha. Uni gimin anga an·tangde bilongen namnike nika uamangni kamrangko aro uamangni kal·gipa video-rangko. Uni gimin na·simangba nina sikgenchim ong·ode, uamangko subscribe ka·emna, like ka·emna donangpachina, aroba chu·gimik uamangni video-ni link-ko description-o on·atgen, na·simang sengsoemna chu·gimik video-rangko nisona gita man·gen. Uni gimin ripengrang, da·alni video-de ian kan·dikgipa u·iatanisan ong·aia. Je manderangan na·simang nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona u·iatna gita man·gen. Na·simang sakantikon mitelbea, da·o an·ching joljol kan·dikgipa video-ni clips-ko niangna. Uff, nomil niagan to sarangba namjolanga da·nang. Kalat, kalat, mamung saloba ga·akgimin bostubode kolapalabeha, cha·palabeha. Angko krat cha·tona sokatnabe. Sagalni chitikpile ka·saode. Indikede. Indike ka·saode ong·pajao da·nang.